Oh, jangan lah. Ya gimana, Bang? Jawaranya udah dirubuhin. Apa ayah Babe Hikal dan rombongan boleh lewat, Bang? Bener, Bang, jaware udah abang rubuhin, udah ngejengker tadi barusan di bawah, Bang. Ya, satu lagi, Bang, pesen dari saya, Bang. Beli kue dongkal dibawa pulang, belinya di depan Pinang Ranti. Kearifan lokal jangan sampai hilang, biar kata tahun silih berganti. Bang, dikit lagi halal bihalal. Cakep. Jangan lupa banyakin sedekah. Maksudnya? Kalau kita banyak makan dan minuman dan produk halal, insya Allah hidup kita jadi berkah. Orang tua umpama keramat, Kalau ngomong jangan nyakitin hati. Aye dan Babe Hikal dan rombongan datang dengan segala hormat. Saya terima dengan senang hati. Betul. Makan ikan teri bikin kuat. Cakep. Permisi, gue mau lewat. Iya. Oh. Ah.